Canada a émis un avertissement de pluie verglaçante à 6h31 à Chenel le vendredi 21 novembre 2025. Un avertissement de pluie verglaçante a été mis pour cité de Lac-Sainte-Anne près de Méouin et Lac-Sainte-Anne, cité de Parkland près de Spruce Grove et Morinville, cité de Sturgeon près de Rivière-Fribarine, cité de Sturgeon près de l'Égal-Meul et cité de Sturgeon près de Morinville, Volume et du lac Big. Soyez très prudents si vous vous déplacez à pied ou en voiture. Environment Canada has issued a freezing rain warning at 6:31 a.m. Mountain Standard Time, Friday, November 21st, 2025. A freezing rain warning is issued for Lac-Sainte, and County near Honoré and Lac-Sainte, and Parkland County near Spruce Grove and Stony Plain, Sturgeon County near Mayerthorpe and CNF, Sturgeon County near Mayerthorpe and Sturgeon County